Sali bann zanfan, bann zenes. Mo pa pou dir zot ki topik mo pe fer. Alafin mo explikasion, zot pou konpran ki topik mo pe fer. Ok? Donk, nou koumans par sa triyang la, hein? Nou pou travay touzour an triyang, parski nou pe kontigne avek nou leson trigonometri. Tou seki nou kone, seki nou pe servi trigonometri, ok? Right. Anou get sa triyang la. A, B, C. Nou pran enn ti segonn, nou get sa triyang la, ki nou obzerve? Nou remarke ki enn sel obzervasion mo kapav fer, kan mo pe get sa triyang la, seki it does not have a 90 degree angle in it. Right. Okay, there's an angle here, angle A, angle B, angle C. And this length is C, and this length is B, and this length is A. Ok. Right. Nanye difisil ladan la, hein, pankor ariv. Nanye difisil la, hein. Tou sinp la. Right. Asipoze, hein, nou dir, let's drop the perpendicular line from point Ah, sorry, zanfan, sorry, sorry. From point C. All right. Nou drop enn perpendicular line from point C. Kan mo drop enn perpendicular line at point C, anou apel sa pwin la, dizon, I don't know, Q. All right. Ki arive kan nou drop enn perpendicular line from point C? Nou gagn de triyang. Ena enn lang 90 degre ladan. Ah, sa bon nouvel la, kouma nou gagn lang 90 degre ladan, nou kapav fer enn tipe matematik, nou kapav fer enn tipe kalkilasion la, ok. Donk, nou dir, hein, nou kontign nou klas. Nou apel sa length D. Ok, sa height la, nou apel li D, hein. So, kan nou ariv, nou kalkil sa D la, ben, from A to Q, AQ, nou apel li X, so length. E length QB, otomatikman, ki li pou vini? Li pou egal C minus X. Non? Li normal, non? Si sa A ziska B li C, A ziska Q li X, vedir Q ziska B pou C minus X. Very simple. Now, nou rant enn tipe an detay aster. Let's go and do some real mathematics here, ok? Ok, nou dir, anou consider triangle ACQ. This is the left side, hein? Nou dir, using Pythagoras theorem, using Pythagoras theorem, what we can say? We can say that B square is equal to X square plus, not plus, yes, plus D square. All right. We can say that, okay? Let's do the same thing for the triangle on the right side, which is CQB. This is the right side. Mo pa kapav highlight sa, mo pena le sistem pou mo kapav highlight sa pou zot kapav konpran bien. Donk, si mo use Pythagoras again, nou pou dir A square is equal to D square plus C minus X to the square. Korek? Korek la? Yeah? Cool? Marse? Ok, nou al de lavan. Remarke, nou ena enn D square isi. E nou ena enn D square isi. Nou dir, hein? Make D square subject of formula. Nou finn deza fer. Ki nou pou gagn? Nou pou gagn D square is equal to B square minus X square. Korek? Isi, D square pou egal A square minus C minus X to the square. Right? Si mo expand sa, ki li vini, vinn D square is equal to A squared, ah, mo ligou, minus C square plus 2CX minus X square. Yes. Then, D square on the right side is equal to D square on the left sides. Vedir si D square isi, si D square sa de la, D squared must be equal to D squared. So, what this means, this and this must be equal. Donk, si sa equal, vedir nou kapav rewrite nou formula isi, nou rewrite nou equation rather, B square minus X square is equal to A square minus C square plus 2CX minus X square. Yes. And all these must be equal to D squared usually, all right? So, nou pa konplik lavi, nou esey travay lor sa enn parti la. Bliye D square pou le moman, ok? Ale. Ah, mo finn deza finn explike. Right. Mo pa les zot get sa, parski mo anvi explik zot. Ok? Right. Nou ti dir B squared is equal to minus X squared is equal to A squared minus C squared plus 2CX minus X squared. Mwa, mo dir sa X square la on both sides, li cancel, parski negative X square isi, negative X square isi, donk li cancel. Alright? Kouma nou cancel li normally? Get mo montre zot kouma nou cancel li, kouma li cancel, an dot mo, se nou dir add X square on both sides of the equation. What if we do that, hein? Si nou azout X square dan tou le kote, ki li pou vini? Pou vini B square minus X square plus X square is equal to, mo reekrir ekwasion la, mo azout X square avek li, e ben vwala, minus X square avek positive X, minus X avek positive X, li cancel, very simple. Ki reste, nou pou res, nou ekwasion vinn inpe pli sinp, li pou vinn B square is equal to A square minus C square plus 2CX. That's it. Ok? Now, eski zot rapel nou triang kan nou ti fer nou soz? Sa nou rapel sa ti D, sa ti X, Sa ti x minus c, sa ti a, sa ti c, e sa ti b, e sa is b isi. This is a. E la nou kone tousala se c. E nou ena enn angle A la. What is x? Nou ena enn x dan sa formil la la. What is it? Eski nou kapav ranplas li par enn kiksoz? Get sa triang la la. Eski nou kapav ranplas li? Mo rapel kan nou ti fer trigonometri, nou ti dir si nou konn AC is the hypotenuse and A, mo ti apel sa Q, right? Zot rapel? AQ is the adjacent, and A, we have an angle, angle A, hein, nou kone, dizon, hein, nou apel li A degree, whatever. Be, x sa non, AQ is x, nou pa kone ki li ete, me si nou konn AC e nou konn angle A, kouma nou kapav find x? Be, tou sinpleman, x is equal to, kouma sa apel? Cos, non, pardon, mo koumans a 0 plito. Nou kapav servi cosine of angle A is equal to adjacent over hypotenuse. Pa vre? This is adjacent and this is hypotenuse. If cos A is equal to x over b, therefore x will be equal to b cos A. Mo gagn enn formil la pou x la, mo resi trouv enn formil pou x la. Si mo pran sa valer x la, mo ranplas li ladan. Ki arive? Mo ekwasion pou vinn b squared is equal to a squared minus c squared plus 2 bc cos A. Dakor? Zot dakor avek mwa la? Mo pran sa x sa la, which is, mo fek kalkil li, is equal to b cos alpha, mo ranplas li dan sa ekwasion la, lao, ki li vini? Mo ranplas li, be, sa 2 cx la, li vinn kouma? Aster, si mo kontign play around, mo dir koumsa, I want to make A the subject of formula. Why I want to make A the subject of formula? Because I have the angle A. I want to relate A to the angle at A. Mo dir, ok, donk, si mo make A the subject of formula, A squared, hein. Nou ekwasion, nou rewrite nou equation, nou equation pou vinn, li pou vinn A squared is equal to B squared minus tousala. Li pou vinn B squared. Nou pran minus, nou avoy lot kote vinn plus. Nou pran plus, nou avoy lot kote vinn minus 2 bc cos A. Right? Donk, the length A to the square, nou relate li ansam avek sa cos A la. That's it. Ki nou fer? Nou koumans avek enn triang la. Nou servi enpe Pythagoras theorem isi. Nou kontign travay, travay, nou get bann relasion ki ena ant bann, sesa, angles avek length. Mo travay zot, mo kontign sinplifie zot, epi finalman, mo fer A vinn subject of formula, mo gagn sa ekwasion la. Right. Sa ekwasion la, seki nou fek fer la, samem ki apel the cosine rule. Sa pou ed zot boukou dan lefitir pou rod bann unknown length avek bann unknown angles. This is the cosine rule. What you saw me doing from here to here, I just derived the cosine rule. This is the cosine rule. Zot pou servi sa dan lexam. Taler nou pou fer enn ti devwar. Ok? Zot bizin aprann sa bien. Mo pa oule fage sa dan lalis formila, me zot bizin konn sa par ker. Kot sa finn sorti, get kot linn sorti. Mo montre zot kouma mo finn derive li. And then we ended up avek the formula. Now, mo le enn lot zafer zot rapel. Ok, sa enn devwar, taler nou pou fer li. Right. Mo pou fer enn ti desin, me mo le zot rapel li, zot tann mwa? Right? Tre inportan zot rapel la. E mo pou fer li an kouler tou pou zot, enn segonn. Right. Alor, enn ti recap. Mo diminie sa enn tipe parski tro. Bon. Right. Si sa enn triang A, C, A, B, C, C, all right? Now, mo pa ti dir zot sa avan, aster mo pou dir zot. Ok? By convention, kan nou pe use cosine rule, sine rule, kan zot pou trouv bann zafer koumsa dan lexame, pou dir, be kifer se kapital isi tit let e li lot kote? Sa, kouma zot get sa, zot fini kone, swa zot pou servi sine rule, swa zot pou servi cosine rule. Ok? Donk, by convention, nou apel, dizon nou apel sa corner la A, sa angle la A isi, nou met so length opposite avek li. A. Nou pou apel sa, sa ki opposite avek the angle la, nou pou apel li A. Similarly, right, at angle B, the side that is opposite the angle B, nou pou apel li B. Likewise, C is opposite, right? Remember this always. So this is opposite. Okay. Now, ben, dan lexame, kapav dir nou find A, find B, find C. Right? Me nou cosine rule, nou konn enn sel rule. Nou ti konn li dan sa format la. Right? A square. Nope. This is not the full cosine rule. This cosine rule, li apply only pou A, the side A. Ben, kouma nou pou rod B, kouma nou pou rod C, ki formil nou pou servi? Eben, nou pou servi mem formil. Me nou pou bizin kone kouma pou plas, kot pou plas A, kot pou plas B e kot pou plas C. Alright? So, dizon nou ena A square isi, B square isi. Toultan li pou square, hein? Mo pou servi Kan mo pe ekrir, mo le zot trouv enn zafer. Eski zot pe trouv enn zafer ki, kouma dir, ki zot obzerve? Si mo koumans par A, mo bizin fini par cos A. Si mo koumans par B, mo bizin fini par cos B. Si mo koumans par C, mo bizin fini par cos C. Alright? Enn ti trik. Now, ki dan sa lespas la ki pou vini la, enn blank, hein? Dan sa lespas la, li blank la, la. Ok, ki mo pou mete la? Eben, seki mo pou mete la, mo pou met lares, length, B, donk, isi nou pe servi A, donk ki pou ena omilie la, pou ena B and C, isi ena B, omilie pou ena A and C, isi ena C, omilie pou ena A and B. Right? Li pou inpe parey, pans enn tipe kan zot fer sa, pans enn tipe Pythagoras. Koumans avek formil Pythagoras. Right? Then, minus, minus, 2BC, 2AC, 2AB. Right, remark enn zafer, zot. Sa ti bout la, la. Hein? Li kouma Pythagoras theorem. Li koumans par C, mo dir, li terminn par C. Ok, koumans par B, li terminn par capital B isi, hein? The angle. Angle are represented by the upper case, hein, by the capital. Hein, isi small letter. A square, A, B square, B, C square, C. E la, 2BC, 2AC, 2AB, right? 2 times AC, 2AB, 2, de fwa AB, 2BC, de fwa BC. This is the rule. Now, knowing this, all these are the cosine rule, okay? E wi, mo bliye dir zot. Small letters means length. And capital letters means angles. So here, this is angle at C. This is angle at B. This is angle at A. And this is length A, length B, and length C. That is your cosine rule. That's all you have to know about cosine rule. Just know, pou zot pa gagn konfizion, nek rapel, si mo pe rod A, li bizin fini par cos A. Li pa kapav sin, li pa kapav tan, parski li cosine rule sa. Donk li bizin cos A. Alright? Si mo pe rod side B, so length, mo bizin servi cos B. Si mo pe rod side C, mo bizin servi cos C. Alright? E si mo pe rod C, isi cos C, in between, pou ena the other two length. And then this small bit. Sa small bit la ki zot bizin rapel. La, zot get sa la, kan zot get sa la, anou kasiet, nou kasiet sa enn kote la, la. Hein? Mo pa kapav montre zot, li pa pe anrezistre lor lekran, me sa ti bout la, kouma zot pe trouve la, zot inn fer Pythagoras theorem, hein. Li resanble Pythagoras theorem. Ok? Eben, vwala, se tou. Mo pa kapav esey explik zot ankor plis. Mo pa kone kouma pou explik zot sa plis pou sa rant dan zot latet. Me, this is the cosine rule. Alright, donk, aprann sa bien. Rapel sa bien. E pratike. Koumans ekrir lor papie zot mem, lor papie, ekrir A square. Epi li terminn whatever. E reekrir sa bann formil la san zot get li. Sey rapel li. Alright, mo espere zot bien konpran. Ale, mersi pou zot letan. Ale, bye bye. Si zot kontan video la, be, zot met enn ti like e zot partaze avek zot bann kamarad. Alright. E pli tar, mo pou fer devwar. Mo pou montre zot kouma fer devwar. Kan pou servi cosine rule e kan pou servi sine rule. Ok, me pou lemoman, zis aprann sa teori la. Get kouma nou finn derive sa equation la. Mo ti bien kapav montre zot cosine rule koumsa, bann zanfan, vwala, sa cosine rule, aprann li par ker. Me kouma nou ariv sa? Kouma nou ariv sa formil la? Be, mo montre zot kouma nou ariv sa formil la, non? Nou koumans avek enn sinp triang. Ok? Ale, thanks. Bye bye, vous.